Quand on vole avec un vario classique, le signal audio vient confirmer ce que l'on ressent. Autrement dit, il nous donne une information que l'on a déjà. On a l'habitude de ce comportement et paradoxalement, quand on vole pour la première fois avec un vario compensé, on peut parfois être un peu dérouté. On n'a pas la même réponse parce que la question a changé. On est passé de quel est le mouvement du pilote avec un vario classique à quel est le mouvement de la masse d'air avec un vario compensé. Un autre avantage du vario compensé, c'est que ça donne un signal plus calme quand on est dans des conditions turbulentes, puisqu'il ne va pas surréagir à cause des mouvements d'oscillation de la voile. Sur le vecteur vario, on peut utiliser aussi bien un vario compensé qu'un vario classique, ce qui permet de comprendre ces avantages et de prendre le temps de s'y habituer.